Үтүө күнүнэн күндү оҕолор! Дьэ бу балаҕан ыйыгар идэлээх олох кэмэ кэллэ. Ол аата биһиги олоҕу дьоһуннук олорорго үөрэнэн, иитиллэн барабыт. Ону этэбит идэлээх олох диэн. Бу 9 ыйдаах үөрэх дьыла саҕаланна. Онно бу балаҕан ыйа Улуу Хуорун ыйа диэн. Дьоҥҥо идэни, ол аата олоҕу олорорго үөрэнэр кэммит тиийэн кэллэ. Биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит Айыы холумтана диэн. Айыы холумтана диэн бу саха киһитэ, саха ыала сүгүрүйэр, ытыктыыр анал миэстэтэ буолар. Бу миэстэ сэттэ ытык маллаах, чуолаан сандалы, сэргэ, чороон, кытыйа, чуораан, дэйбиир уонна көмүлүөк оһох. Бу маллар тустарынан биһиги дьэ биир-биир билсэн барыах. Холумтанын бастакы ытык мала сандалы. Бу үрүҥ күн бэлиэтэ, аан дойду бэлиэтэ, биһиги төгүрүк алааспыт бэлиэтэ. Аны таһынан дьэ бу эппиппит курдук хаамай туохпут төрөөбүт сирбит дойдубут барытын биһи төкүнүк уонна үрүҥ курдук өйдүүбүт. Тоҕо диэтэххэ, манна алгыс олорор. Былыр манныгы дьон тугунан туоһунан оҥорор этэ, сиэри-туому оҥороругар бу ыһыах эҥин киэнигэр туоһунан төгү итинник улахан төгүрүк оҥорон баран онно дьэ бу ытык малларын уурар этэ, алгыс түһэрэргэ анаан. Онтон кэлин бу сандалыны атахтаан остуол курдук оҥорор буолбуттар, төгүрүк остуол курдук. Ол иһин дьэ үс атахтаах сандалы диэн ити кэлин үөскээбит. Онтон былыр бу манныгы ол төгүрүгү оҥороннор, ол аата аан дойду биһиги сирбит-уоппут уонна бу үрүҥ күммүт диэн этэллэр. Биһиги билигин маннык сандалы бэлиэбит республикабыт былааҕар сылдьар. Ону Үрүҥ күн диэн ааттыыбыт биир өттүнэн. Онон бу бэлиэбит ханна да сүппэккэ мэлдьи бэйэбитин кытта баар. Билигин биһиги бу манныгы бу туохха айыы холумтанын хаамай төрдө олоҕо гынан сылдьабыт. Ол иһин дьэ бастаан бу дьиэҕэ айыы холумтанын олордорго бу маннык сандалыны уурабыт остуолбутугар. Дьэ аны туран бу Айыы холумтанын иккис ытык мала бу сэргэ буолар. Холобура мин эһиэхэ бу фарфоровай сэргэни көрдөрөбүн. Манныгы киһи маһынан да оҥостор, билигин онон туох мас сэргэ ыал аайы баар, кыра гынан маннык оҥостоллор. Урут буолла саха ыала сэргэни бары алааска олорор дьоннор бары маннык сэргэни тиэргэннэригэр туруорар этилэр. Ол сүрүн туга бу сэргэни мин билигин бу сандалы ортотугар олортум, хаамай ортотугар. Ол аата бу былыргылар ханыыларынан сэргэ диэн Үрүҥ Айыы Тойон аан дойдуну айарыгар бэйэтин тайаҕын туруору аспыта диэн, ол тула аан дойду үөскээбитэ диэн этэллэр. Аны туран буоллаҕына бу сэргэ аан дойдуну тутан турар. Аан дойду бүтүннүүтэ бу тула эргийэр диэн өйдүүр этилэр былыргылар. Ол иһин дьэ ыал буоллулар даҕаны кинилэр бу олорор сирдэригэр хайаатар да сэргэни илин диэки туруораллар этэ. Тоҕо диэтэххэ ааннара мэлдьи илин диэки этэ. Билигин буолла биһи ааммыт арҕаа көрөн турар, инньэ гынан ити сэргэбит кыайан хороҕор хатаммат табыгаһа уохтук турар. Бу сэргэ бу аан дойдуну хамсатар күүс бэлиэтэ буолар. Манна сүр түһэр. Сүр диэн аан дойдуну хамсатар күүс. Ол иһин буоллаҕына сэргэни. туох да сүрдээҕин ытыктыыр, харыстыыр буолабыт уонна хайаатар даҕаны ыһыахха ыһыах барыта сэргэтэ суох сатаммат. Ол аата буоллаҕына дьэ бу биһиги төгүрүк алааспытыгар ол аата бу аан дойду килэйэр киинигэр бары олоробут. Биһиги манна баарбыт диэн ити сэргэ тула мустан онно оһуохайдыыбыт, ыллыыбыт, туойабыт. Ол гынан сэргэни алдьатар, сэргэни киртитэр, сэргэҕэ куһаҕаннык сыһыаннаһар улахан аньыы буолар. Тоҕо диэтэххэ бу аан дойду саамай килэйэр киинэ бэлиэтэ буолар. Аны Айыы холумтанын иккис ытык мала чороо. Чороону ытэ үгүс киһи бу кымыс иһэр иһит диэн өйдүүр. Ол гынан оннук эрэ буолбатах. Чорооҥҥо биһиги куппут олорор. Буор кут, салгын кут, ийэ кут. Кут диэн биһиги бу олохпут саамай чуумпу, холку өттө буолар. Ол иһин буоллаҕына бу чороон турар иһигэр киһи мээнэ айдаарбат, ыһыытаабат, хаһыытаабат. Тоҕо диэтэххэ куппут баран хаалыан сөп. Кут сүрдээх туох чуумпуну сөбүлүүр, айдааны сөбүлээбэт. Аны буоллаҕына бу манна бу чорооҥҥо ийэ кут олорор. Онон чороон биһиги ийэбит бэлиэтэ буолар. Ийэ эбэ бэлиэтэ. Ийэ эбэ хаһан да мээнэ хаҥара-иҥэрэ айдаара сылдьыбат. Ол иһин буолла маны этэбит. Чороон диэн бу ийэ кут олорор миэстэтэ диэн. Онон дьэ мин бу чорооммун бу туох өттүгэр сэргэ, туох хаҥас өттүгэр бу туруордум. Манна дьэ бу куппутун олордубут. Дьэ аны бу үһүс иһиппит кытыйа, үһүс малбыт кытыйа. Кытыйаҕа буоллаҕына айыы Киевэ уонна ону тутан сылдьар иччилэр олороллор. Уу иччитэ, буор иччитэ, салгын иччитэ, уот иччитэ, таас иччитэ бука бары манна олороллор. Кинилэр кэлиэхтээх инники олох тыынын илдьэ сылдьаллар. Ол маннык Бит, билгэ, таҥха, дьылҕа, ыйаах, оҥоһуу, төлкө ити тыын сэттэ олоҕун илдьэ сылдьаллар. Бу кытыйаҕа баар диэн онно былыргылар саныыллар уонна бу кытыйаҕа ити бары үчүгэйи холобура куту, сүрү Ити олордубут туохтарын бу кытыйаҕа аҕалан кэлэр кэмҥэ бардын диэн. Онон кытыйаны өссө этэллэр бу кэлэр кэскилбит диэн. Оҕолор дьылҕалара бу кэлэр көлүөнэ дьылҕата барыта кытыйаҕа олоро сылдьар диэн. Ол иһин кытыйаҕа куруутун саламааты, арыылаах саламааты кутан дьэ сири-дойдуну күндүлүүллэр, маанылар иччилэргэ айах туталлар куруутун. Онтон биһи айыыларга чороонунан айах тутабыт. Онтон иччилэргэ бу кытыйаттан аһатыллар. Арыылаах саламаатынан эбэтэр алаадьы уута. Итигирдик. Онон дьэ бу малбыт иккис улахан туохпут бу кытыйабыт буолла. Кытыйа хайаатар даҕаны манна хамыйахтаах буолар. Тоҕо диэтэххэ мантан биһиги саламааты баһаммыт сири-дойдуну уокка айах тутабыт. Салгыы биһиги бу Айыы холумтанын бэһис ытык мала көмүлүөк буолар. Саха дьоно былыр бу манан дьиэтигэр, балаҕаныгар көмүлүөктээх олорбута, онон кини куруутун сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри дэбили кыһыҥҥы кэмҥэ уотун оҥоруорбакка бу көмүлүөгүн оттон, көмүлүөгүн кытта кэпсэтэн, көмүлүөгүн алҕаан олорбута. Билигин көмүлүөк уһуох Ол аата туохтаммат буолла, туттуллубат буолла. Ол иһин дьэ билигин маннык кыра гынан оҥостон биһиги өбүгэбитигэр махталбытын биллэрэн көмүлүөкпүтүн илдьэ сылдьабыт. Аны туран буоллаҕына дьэ бу Айыы холумтаныгар Алгыһы олордорго, ылара алгыһы үтүөнү баҕарарга хайаан даҕаны билигин көмүлүөкпүтүгэр биһиги манна билигин уоту оттор хатаммат сэрэхтээх уонна бэйэтэ бу иһит кэбирэх, онон кыайан уоту толору уйбат. Ол оннугар биһиги манна чимэчини олордон баран уматаммыт онно алгыыбыт. Оччоҕуна чимэчи уотун бу уйар. Аны туран буола биһиги уоппут, бу көмүлүөкпүтүгэр, көмүлүөкпүт уотугар үтүө баҕа санаабытын эттэхпитинэ, ол баҕа санаа бу чорооҥҥо, сэргэҕэ, кытыйаҕа үчүгэй баайдык олохсуйан хаалар. Онон дьэ бурдук көмүлүөкпүтүн бу сэргэ аттыгар сэргэстэһиннэрэ туруорабыт. Ити тыс ытык малбыт чуораан. Чуораан диэн куту-сүрү, иччини олордон, ыҥыран ылан бэйэбитигэр чугаһатар малбыт буолар. Ол иһин буоллаҕына дьэ биһиги куту, сүрү, иччини ыҥыран бараммыт, бу тыаһаттахпытына кинилэр чугаһыыллар. Ол кэнниттэн биһиги этэр тылбыт айхал диэн. Ол аата айыы хаал, кут-сүр иччи манна хаал, миигин кытта сырыт, миэхэ кэл диэн суолталаах тылы айхал диэн, айыы хаал. Айыы кэлдин. Ол иһин буоллаҕына дьэ биһиги куту олордорбутугар маннык чорооммут аттыгар кэлэн бурдукуннахпытына ийэ кут маны буор кут салгын кут манна олохсуйар. Аны бу сэргэ үрдүгэр бурдук тыаһаттахпытына эмиэ манна сүр олорор. Манна бурдук көмүлүөк иннигэр тыаһаттахпытына биһиги алгыспытын кини ылар истэр буолар. Уонна кытыйа үрдүнэн бу да кытыйаны бу да гынан тыаһаттахха манна иччилэр олорор буолаллар. Онон дьэ бу чуораан диэн бу айыы холумтанын биир ытык мала тугу куту сүрү иччини олордорго туттуллар тыл кини тыла айхал диэн айыы хаал диэн. Ытык малбыт бары билэҕит бу дэйбиир. Дэйбиир дьиҥэр хайаан даҕаны үрүҥ диэн буолбат, өҥө араас өҥнөөх буолуон сөп. Дэйбиир буоллаҕына бу сүнньүнэн хаамай туттуллар сүрүн туга суолтата диэххэ, анала диэххэ, куту, сүрү уонна иччини өрө көтөҕөн, үрдэтэн биэрэргэ аналлаах. Ол иһин буоллаҕына биһиги холобура куту үрдэтэрбитигэр чороон аттыгар туран өрө көтөҕөрбүтү уруй диэн үөһэ тардан биэрэбит. Эбэтэр дьэ бу көмүлүөкпүт уота эмиэ куруутун умайа сырдыы турдун диэн эмиэ көмүлүөкпүтүгэр тутан уруй диэбит ити дүгөрү тардабыт. Аны сэргэбитигэр эмиэ бурдукканан сүрүн көтөҕөргө эмиэ уруйдаан үөһэ тардан биэрэбит бу бурдук. Уонна биллэн турар бу кытыйабытыгар кытыйабытыгар иччилэрбитин эмиэ кинилэр куруутун өрө көрө сырыттыннар мээнэ сүтэн хаалбатыннар диэн биһи эмиэ уруй диэн бурдук өрө тардан биэрэбит. Онон дэйбиир бу көтөҕөр суолталаах тыл. Урут этэллэр этэ ыраастыыр игин диэн, ону ол кини туох буолбатах. Бу анала диэн чараас эйгэни, куту, сүрү, иччини бурдук өрө тардарга анаммыт. Бу биир биһиги ытык малбыт. Итигирдик онон буоллаҕына бу ытык малбытын биһиги бурдук чугаһатан ууран баран, дьэ бу үчүгэй баҕайытык сэргэбитигэр сыһыары муду баайабын мин холобура маннык анал биһиэнэ быалаах маннык бурдуккун оччоҕо буолла дьэ бу сэргэҕэ ат бааллар турар курдук ити көстөр. Дьэйбиирбит оннук бу айыы туга көлөтүн бэлиэтэ буолар. Оҕолор Бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит бу Айыы холумтанын туһунан буолла. Айыы холумтана диэн бу хас биирдии саха ыалын ытык миэстэтэ буолар. Кини тыыннаах олоххо сүгүрүйэн, олоххо дьулуһар бэлиэтин бу бүтүннүүтүн биһиги Айыы холумтана диэн ааттаатыбыт. Онон холумтаннаах буолуҥ, холумтаҥҥытын куруут куруук харыстааҥ, эһиги дьиэҕит холумтана мэлдьи куттаах, сүрдээх, иччилээх буоларыгар баҕарабын.